Vælkomin til Fótvarpið við Jóhannes Jakobsen. Navnið aftan hesa rødd er Fríði Jensen, og við mær havi eg sjálvandi rokkstjørnuna í Tórsøll, garasjufilosofur nummar eitt og høvuðsungdómsvenjari í EB Streymi, Jóhannes Jakobsen. Jóhannes, vit hava havt eina longri pausu, tað er mín skyld, eg kann taka tað 100% á mínar herðar. Eg kom til at leggja alt tøknið hjá mær, teldur, bæði arbeiðsteldu og privatu teldu og tað sum eisini fylgir við. So tað er ein longri pausa. Ja, altso, hvat er hent í tínum lívi síðan tá? Eg rokni við, lurtararnir eru fullstendiga uppi á tærunum fyri at lurta eftir, hvat tú hevur upplivað síðan tá. Nei, vit hava væl upplivað eina kapping, sum er farin í gongd, komin rímiliga væl frá landi, kann man siga. Og vit hava havt, ja, nú er tað í mai mánað, tað er tað reina skitt. Tað er kalt. Og, ja, men eg eri øgiliga spentur upp á at vita um nakrar mánaðar, um tað var bara teldan hjá tær, sum tú brúkti tíðina upp á, so er telduna sum reyk, eg eri bangin fyri, tað er okkurt annað. Tú hevur havt okkurt onnur jørn í eldinum eisini. Tað fáa vit so kanska svar upp á um nakrar mánaðar, tað veit eg ikki. Nå, tað, ja. Ja, tað sum Jóhannes, Teldan er farin. Nei, tú hevur gjørt okkurt annað, gamli mín. Líka sum man tosar um koronavirus og annað, so er tað sovorðin inkubatiónstíð, sum snýr seg um tað, at tað tekur eina tíð, áðrenn tað virkar, ja. Og tað sum Jóhannes sipar til, tað er jú tað, at eg skal vera pápi fyri aðru ferð, men tað var uppi á Vási áðrenn teldan oyðilegðist, kann man siga. Tað tók sína tíð áðrenn tað, ja. Men jú, lat okkum bara siga, at tað var tað, sum var trupulleikin her. Ja. Góð intro. Deiligt. Ja. Nå, men ja, og til tykkum, tit, nú hava vit havt hetta her koyrandi. Hvat, tú byrjar nærkast hálvt ár, tað er faktiskt góð løta síðan vit byrjaðu, tað er vatnliga beint, Jóhannes. Men til tykkum sum ikki vita av, tað er, Jóhannes er jú pápi mín, so hann veit av natúrligum orsøkum eisini væl av, at her eru fleiri á veg í familjuni, her, familjan Jakobsen og Jensen. Men vanliga so plaga vit at gera tað, at vit hava tvey tema. Fyrsta tema plagar at vera tað undanfarna umfarið, og so plaga vit at fara og grava inn í okkurt annað. Typiskt verður tað innanfyri spurningum, sum vit hava fingið frá lurtarum. Og í dag, av tí tað verður so leingi síðan vit faktiskt prátaðu seinast, og vit upptaka her eitt fríggjakvøld, so fara vit ikki at tosa um tað undanfarna umfarið, tí tað er so langt síðani. Men vit fara faktiskt beint at hoppa inn í tað, sum er vanliga er tema tvey, og tað er ein lurtaraspurningur, og tann lurtaraspurningurin, hann snýr seg um, um vit skuldu gjørt eitt dreymalið, og vit gera ikki eitt dreymalið, men vit gera hvør sítt dreymalið av útlendskum leikarum, sum ikki spæla meira. Og her er humlan í hesum her. Vit skulu ikki velja tað besta liðið. Vit skulu velja teir leikararnir, sum okkum dámar best. Tað er líka sum tað kriteriið, sum er allarviktigast í hesum. Og Jóhannes, eg veit eisini frá lurtarum, at tey jú sum so mest áhugað at hoyra, hvat tú hevur at siga um títt lið, men eg fari so eisini at velja mítt, so eg føli, sum eg eri ein partur av hesum her tvætlinum her beint. Men áðrenn vit byrja, so sjálvandi ein takk til okkara framúrskarandi góða samstarvsfelag, Bolt.fo og Ferrosoccer.com. Fantastiskar heimasíður, góð fólk, virkuliga, virkuliga dugnaligir, ja, kann man siga, journalistar og bara gott arbeiðsfólk, sum gera nakað øgiliga týdningarmikið fyri føroyskan fótbólt og halda tað við líva við ymiskum greinum, men eisini serliga við nágreiniligum datum og ymiskum, hvat kann man siga, dybdegravandi journalistikk, hevði man sagt í Danmark. Og so haldi eg, at fólk hava hugsað, nú tosar tú for nógv, Fríði, og so fara vit beint yvir til tín, Jóhannes. Eg fari at deila mín skerm, tí at vit fara at leggja tað upp á YouTube. Tí eg fann faktiskt eitt nokk so stuttligt, hvat kann man siga, tað program á internetinum, sum ger tað, at man kann seta sítt lið og seta navn á, og so kanska fáa myndirnar á tí eisini, ja. Og eg hugsi, vit gera akkurát sum vanligt. Vit geva tær títt lið. Tú fært Team Jóhannes, ella hevur tú hug til at kalla tað nakað annað? Nei, nei, tað er fínt. Tú eitur Team Jóhannes, og so fái eg so næsta lið, og tað er so Team Fríði. Og aftur, humlan í hesum her var jú ikki at skapa tað besta liðið, men teir leikararnir, sum okkum dámar best. Ja. Og her fáa vit vónandi eisini nakrar søgur frá tær, Jóhannes. Tað er tað, eg eri áhugaður at hoyra um, hví tú velur teir leikarar, sum tú velur. Nú síggja tit kanska ikki tað á ella til tykkum sum lurta í podcast-appinum ella poddvarp-appinum. Men vit hava eina mynd her beint, ið vísir eina formatión, og eg fari at spyrja Jóhannes nú. Her fært tú eina 4-3-3-formatión. Er tað tann formatión, tú gjarna vilt hava? Ja, tað er ok, altso. Ja, kanska ikki akkurát, men nei, nei, tað er líka mikið. Eg havi valt 11 spælarar, og tað verður tað. Og so kann onkur koma og spæla, og sum ikki uttanfyri, ja. Tað er minni. Tað bilar ikki. Tað bilar ikki, Petur. Nei. Men lat okkum bara byrja har sum man plagar at byrja. Og tað er á málmanspostnum. Hvønn málmann hevði tú valt á títt lið, tín yndlingsmálmann, ella tann málmann sum tær hevur dámt best í útlendskum høpi? Ja, og nú fara vit ordiliga langt aftur í tíðina, og tað er nakað við minni at gera. Altso, vit vita væl, at Ongland bleiv verðsmeistari í 66, fyrstu og einastu ferð. Men tað, sum eg detti aftur á, tá eg skal velja málmann, tá skulu vit aftur til VM, sum var í 1970, og tað er Gordon Banks, tí at í teirri tíðini, ja, tað er ikki akkurát sum henda tíðin í mun til við teimum upplýsingum, vit kunnu fáa við at bara hava eina telefon í lummanum og alt tað forskelliga. Tá var tað ein rár hending, man sá dystir frá teimum stóru kappingunum, sum vóru. Og eitt av fyrsta minni, eg havi um ein málmann, tað er frá Gordon Banks í endaspælinum í 1970. Tá hevði hann eina fantombjarging aftan á ein headara frá Pelé, ja. Pelé. Ja. Ja. Og tað er líka sum tað fyrsta inntrykkið, og tað besta inntrykkið, og tað, sum eg kann minnast so langt aftur í tíðina, tá havi eg verið ein lítil smádrongur, sum veit til tá, og man fekk sjálvandi, man sá onkrar svarthvítar myndir, og so eitt lítið sindur seinni í hálvfjerðsunum, so kundi man bestilla filmar, fótbóltsfilmar. Ja, blivu so aðrir filmar seinni, tú veit, tá man kom tann aldrin, men tað allarfyrsta, tað var sjálvandi fótbóltsfilmar, og ja. So fekk man hesar her bjargingarnar frá, ella hesa bjargingina serliga. Ja. Og ja, tá vóru, má sum siga, upplýsingarnir so øgiliga fáir, smáir, kann man siga, og absolutt, ja, millum lítið og einki av tí, man kundi síggja soleiðis live aftaná, man kann siga tað so. So at Gordon Banks, hann hoppar inn í málið hjá mær. Tað haldi eg er eitt frábært val. Eg hugsaði um hann, tí at eg havi ein DVD her heima hjá mær, tá ið DVD var nakað stórt. Í 2004 keypti eg eitt DVD, ella fingið. Og tá var tað 100 árs jubileum í FIFA. Eg haldi, FIFA bleiv stovnað 1904. Og so hevði tað jubileum 2004. Nokk sikkurt, okkurt den dur. Har umleið. Og har valdu teir eisini at kára ta bjargingina, sum tú tosar um, móti Pelé, til at vera tann besta bjargingin, sum nakrantíð hevur verið í verðsmeistaraheitinum, í tí høpinum. So tað er eisini nakað, sum situr ordiliga fast í minninum hjá mær. Tað hugdi eg nógv eftir, tá var eg faktiskt eisini málmaður. Ná, men vit byrjaðu útmerkað væl her beint við hesari heimasíðuni, sum eg fann fram á YouTube, tí at Gordon Banks, hann er, vit kunnu bara ikki finna, hann er so mikið gamal, at tað er ikki eina mynd av honum her inni, so tað má vera har við. Ja, so hann kemur ikki á hesa ferð her beint, men vit minnast til Gordon Banks, tað geri eg í hvørt fall, tí at málmanspositiónin, har havi eg ónatúrliga nógv val av, tí at eg sjálvur havi verið málmaður fyrr. Eg fari at velja ein leikara sum, ja, altso, nú høvdu vit hesa byrjanina, ella byrjanina, ja, altso, tað sum vit hava tosað um ofta fyrr í Fótvarp, tí at nú eru vit báðir stórir Arsenal-fjepparar. Og eg havi viljað ikki valt øgiliga nógvar Arsenal-fjepparar, roynt at diversifisera tað lítið sindur, men ein málmaður sum eg hevði ynskt Arsenal keypti tá, í den tíð, tað var Edwin van der Sar. Tað er absolutt mín yndlingsmálmaður, tann málmaður sum mær dámar best, og eg haldi eisini mær dámar hann best, tí at hann var ikki hesin málmaðurin sum skuldi gera tær mest spektakuleru bjargingarnar. Hann var so mikið klókur sum ein málmaður, at hann dugdi so væl at organisera verjuna, fyri tað fyrsta. Og so visti hann, hvar spælarin fór at skjóta framman undan. So hann tók tað skrittið til høgru ella til vinstru. Og so slapp hann frá at gera hesa her kendu TV-bjargingina og hvat tað so enn var. Men, og hatta minnir meg so á, at ein annar enskur málmaður, Peter Shilton, hann segði nemliga tað, at kom hann av vøllinum og blusan ella klæðini vóru skitin, so var hann næstan skuffaður av sær sjálvum, so eg plaseraði seg for illa, so tað, vit eru væl sirka har, va? Ja, tað var eitt gott sitat. Ja, tað var alt nokk so. Ja. Ja, eg havi ikki nógv annað at siga um Valur Scheib. Hatta er tann málmaður, mær hevur dámt best. Eg sjálvandi er leikari, sum man nokk hevði valt fram um, til dømis í United, ja, tí hann spældi í United eisini, tað er Peter Schmeichel, sum hevur verið kåraður verið besti málmaður nakrantíð fleiri ferðir, men her, hann, Van der Sar hevur tað framman fyri, og í mínari verð, tí at hann var so klókur sum málmaður, í hvørt fall ein í mínari tíð. Men Jóhannes, hvat vilt tú so? Vilt tú velja ein høgra bakk ella ein miðbakk ella vinstra bakk fyrst? Eg kann taka ein vinstra bakk, og yes, tað er Maldini, hann spældi jú øgiliga nógv ár í Milan og var í, sum siga, tá eg var ungur og, tú veit, tá høvdu teir jú eitt fantastiskt lið, eitt fleiri fantastiskt lið, ja, og mær dámdi altíð henda spælaran so ótrúliga væl. Var fyri tað mesta kanska vinstri bakkur, var onkuntíð og avloysti onkra aðrastaðni á vøllinum, men sum vinstra bakk, tað hevði eg gjarna viljað havt hann, og tí hann er eisini, hann er líka sum tann mjólkin, long life, tú veit, tað vil siga, ja, hann spældi, hann var í 40 ár, ella hvat tað er. So at hann er fyri meg eitt upplagt val, og Milan, skal eg siga, heilsa og siga, eisini var eitt av mínum favorittliðum, kann sigast, og tað var eisini, tá teir høvdu hesar her hollendararnar, Gullit, Van Basten og teir, og Rijkaard, at tað var ólukksáliga góðir og stuttligir at hyggja at, so eg, ja, í tí periodini her akkurát, tá dyrkaði eg ordiliga Milan. Eg helt, tað var heilt ótrúligt, hvat teir spældu væl, og góðir, ja. So at, men vinstri bakkur, Maldini, og tað er einki ivast í hjá mær. Tí tað sum er so løgið við Maldini, tí eg minnist hann sum miðverja. Ja, akkurát, tað passar. Tá í hálvfemsunum og fyrst í nullunum. Tá minnist eg hann serliga sum miðverja, men tá eg liksom, tá eg setti meg skjótt niður og skrivaði seðil, tí tað helt eg var nokk so lætt, tí man hevur fylgt við fótbólt so mikið langa tíð, sum man hevur livað, og tað situr rímiliga væl í høvdinum, og eg skrivaði Maldini rímiliga skjótt, men í miðverjuni. Men hann er so, ja, ja. Nei, ja, ja, men tað er tað, sum eg hugsi, at sum onkrir spælarar koma at spæla onkra aðrastaðni, tú kanska kennir teir, eg kenni teir so mest fyri, men meira í mun til upplegg væl líka sum spælarar, sum man ordiliga minnist væl, ja. Og sjálvandi, tað er pláss fyri allar, men eg minnist ein asiatiskan spælara, sum eg ikki fái pláss fyri á mínum liði, ja. Smekkfult er tað. Ja, men eg haldi, at Maldini er framúr val, men so haldi eg, eg geri akkurát sum tú, og so fari eg eisini á mín vinstra bakk. Og tað passar mær fínt, at tú valdi Maldini, tí at eg havi ein annan fýr í huga. Og tað er so Roberto Carlos. Ja. Og eg havi eitt ónatúrliga klárt minni í høvdinum hjá mær, tá eg var, ja, smábarn, barn, tá teir spældu ímóti Fraklandi, og hann hevur hetta frísparksskotið, sum, ja, akkurát, er jú, ja, blivið verðinskent, tí at tað er, eg havi ikki sæð nakran annan gjørt eitt líknandi skot aftur, sum hann megnaði at fáa at skrúva tað rundan um múrin við eitt so bananskot, haldi man hevur kallað tað fyri, eg minnist ikki, hvør tað var, Garrincha, sum kanska gjørdi tað. Líka mikið. Tað hevði eg á band onkursvegna, og eg spolaði aftur og hugdi eftir um aftur, og eg spolaði aftur og hugdi eftir um aftur. Tí eg kláraði ikki at skilja, hvussu man kundi vera so dugnaligur í einum frísparki, sum hann kundi vera har, ja. Tað var sjálvandi ikki tað einasta, hann gjørdi sum vinstri bakkur. Hann var ein ótrúliga góður fótbóltsspælari. Tað var ikki bara tí, hann hevði hetta dundurskotið, Roberto Carlos. Men ja, Roberto Carlos, hvat heldur tú, Jóhannes, er tað eitt, ja, eitt rímiligt, ja. Ja, hevur hann nakað minni hjá tær sum fótbóltsspælari? Nei, men tað er, ja, jú, hann hevði fleiri frísparksmál, men hatta er tað eina frísparksmálið her, sum man sær fara út um málið og so líka so venda inn aftur, ja. Og tað er akkurát tað, at við at tað kamera, sum hevur fangað tað, og tá verður tað nakað serstakt. Viss tað var tað eina kameraið, sum, ja, sum vit síggja í Føroyum í dag, tað er stadigvæk flott, men tú sær líka so, hvussu bólturin fer, og so kann man mála ferðina á tí, og eisini mála bogan, og tú veit, hvussu langt hann dreiar og sovorðið, ja. Akkurát. So verður tað sindur spektakulert, og tað, ja, ja, hatta málið er so sjálvandi tað, sum hann verður mintur mest fyri, men tað er so forferdiliga nógv annað eisini. Ja, øgiliga góð pointa við kamerainum. Tað, kann man siga, at man í støddfrøði, so hevur man so, tað vóru hasar tvær strikurnar undir, sum segði, hetta er fantastiskt. Tað, at man kundi síggja tað aftanífrá, síggja hvussu tað var. Nå, líka mikið, nokk um Roberto Carlos. Vilt tú fara í miðverjina, ella vilt tú taka høgra bakkin fyrst? Ja, tak tú nú høgra bakkin, tú segði ongan. Á, ja, tak tú høgra bakkin fyrst. Eg kann gott taka fyrst. Nú tók eg Roberto Carlos á vinstru her. Ja, men hvønn høgrubakk er? Ja, eg má vera keðiligur. Eg fari aftur til Brasilia her beint. Og tað er Cafu. Ja, akkurát. Ein absolutt legenda, sum eisini stendur her beint. Nú skrivaði eg navnið fram á hesari heimasíðuni, og tað er so beint undir legend, og tað er, ja, hann var jú eisini ein partur av AC Milan í mínum uppvøkstri, tá ið Maldini og Nesta, eg haldi, at Stam eisini var tá tíðarskeiðinum, um eg ikki fari heilt við síðurnar av. Ein bakkur sum, eg veit ikki, um vit siga, hann revolutioneraði høgra, altso, bakk, hvussu man spældi sum bakkur, tá man bara rann fram og aftur, fram og aftur, fram og aftur, og ikki bara var ein partur av verjuni. Tað mást tú hjálpa mær við, Jóhannes, um tað passar. Men tað er líka sum, tað er tann myndin, eg fái av høgra bakki, tað er at síggja Cafu renna fram og aftur, renna fram og aftur, og vera so mikið ein góður leikari, bæði í verjuni, men eisini so sanniliga í álopinum. Ja, ja, men hatta er tað, men tað er, altso, eitt sindur av tí hollendska totalfotbólt, man spældi allastaðni, man var, men tað er ein útvikling, meira ein útviklingur av tí at, og tú sært tað eisini, tað, hvussu sær, ella tað, vit kunnu siga tað, fyri at fáa hava eitt gott álopsspæl, so hevur tað sera, sera stóran týdning, at bakkarnir eru ein aktivur partur av tí, og vit síggja bakkar, kanska Cafu, meira ein bakkur sum fer út um, men vit síggja eisini bakkar, og Pep Guardiola var kendur fyri tað, kanska City eisini, yvirgang, hann spældi við, at bakkarnir fara líka sum inn um, va? Ja. So bakkarnir verða, ella eru ein óalmindiliga týdningarmikil leikari í nútíðarfótbólti. Tú nevndi tað sjálvur, fyrr var tað bara soleiðis, at man var bakkur, so var man bakkur, so var man, gjørdi ikki annað, men, ja, kanska tann viktigasti spælarin er, í álopspartinum eisini eru kanska serliga bakkarnir, skapa ta natúrligu breiddina, sum man kanska hevði vangur til fyrr, heilt aftur til Stanley Matthews og sovorðin ting her, tú veit, ja. Ja. At hann var kanska vongur og driblaði og fór ígjøgnum og innlegg og mál og upplegg og alt hvat tað mátti vera, ja. Fótbólturin broytist jú alla tíðina, og akkurát í løtuni má man siga, at bakkarnir hava serdeiligt stóran týdning. Tað kom kanska serliga fram í fjør, fyrra árið við Liverpool, sum brúkti Robertson og Alexander Arnold sum, hvat kann man siga, uppleggsmenninir. Tað var teir, sum vóru eitt og tvey í uppleggum í Liverpool. Akkurát. Og ikki langt frá at eisini vóru tað í Premier League, ja. Ja, men tað er nógv broytt. Og eftir mínum tykki til tað betra, at tað verður ikki so statiskt fótbóltsspæl, sum tað var fyri nøkrum árum síðani. Ja. At tað er meira fleksibelt, kunnu vit siga, og ger tað eisini nógv meira áhugavert. Ja, og tað er hent upp á forholdsvis, í hvussu so er søguligum høpi, forholdsvis stutta tíð, og fyrr var man øgiliga bundin at halda pláss og so, tá. Og heilt at tá eg byrjaði at spæla, tá er tað nakað annað, tú veit, tá, til dømis, viss tú, so vart tú innari høgri, uttari høgri og so, og tú skuldi absolutt halda teg til tað, og tú mátti onga aðrastaðni fara. Nær fótbóltsspælið í dag í nógv størri mun og gjøgnum nógv ár hevur verið nógv meira opið, kann man siga. Ja, altso, man er ikki bundin av at vera ein verja, so vart tú verja, men nú er tað Ja, líka ja, nú ert tú bæði, ja, ja, ja. Akkurát, ja. Ja, ja. Og eg veit ikki ordiliga, um man kann siga, at um vit koma fram aftur til, tá man snakkar um hesa skipanina við 3-5, at tú fór at spæla við vongbakkum, va? At tú hevði akkurát tríggjar miðverjar, og so hevði tú bakk í hvørjari síðu, sum í størri mun, viss tú var betri enn mótstandarin serliga, so vart tú meira framvið, ja. Ja. Tað er kanska at byrja alvorligt og allarhelst, men tað er nógvir mátar, og vit síggja eisini, at liðini, tað er ikki tann bestemti mátin at spæla uppá, men lið hvør sær finna sínar styrkir og royna at gagnnýta tað, so at tað er blivið eitt nógv meira opið spæl eftir mínum tykki. Tað kemur so kanska eisini an uppá venjaran. Altso, nú, ikki, ja, altso, ja, skal eisini fortseta, nú slippa eg hugsa, tað er venjarin kemur inn og liksom sigur, "Hetta er tann spælistílin eg vil hava." So sær man uppá eitt, tvey ár, at hann skiftir leikarar út sum spæla til hansara stíl og ikki broytir sín venjarastíl eftir hvønn leikara sum hann hevur á liðnum. Nei, nei. So, ja. Nei, men tað er eisini tað, altso, nútíðarfótbólt er bara soleiðis háttaður, at tey feløgini, sum hava nokk av pengum, tey kunnu, tí ein venjari sum kemur, hann hevur væl í øgiliga nógvum førum nøkur krøv, og so sigur hann, "Eg vil hava ta og ta typuna og tann spælaran", og tey feløgini, sum eiga nógvar pengar, tey kunnu, um so at siga, nøkta venjaran, og hann fær teir spælarar, sum hann vil hava, og so krevur tað væl eisini, at úrslitini verða har eftir. Men tað er sjálvfylgiliga ikki allir venjarar, sum hava líka góðar sømdir, og teir venjarar, sum fáa teir bestu spælararnar, ja, tað er óansæð hvar í verðini tú ert, at tey liðini, sum hava teir bestu spælararnar, tað er reglan, tey vinna, sjálvfylgiliga. Men Jóhannes, eg haldi, vit fara at seta punktum fyri tað, og eg vil gjarna hava tín høgra bakk. Ja, og her havi eg verið, sum eg sigi við teg, at so allir teir spælarar, sum eg havi valt, teir eru ikki akkurát har so nógv, va? Og mín høgri bakkur verður, ja. Ja, tað verður Lothar Matthäus, sum vit kenna úr Týsklandi. Ja. Bayern München, týska landsliðið, øgiliga nógv. Tað var har hann var líka sum tann heilt stóri spælarin, og hann er jú blakað út á høgra bakk her. Var miðvallaleikari, var eisini í miðverjuni, og tað er ein av teimum spælarunum, sum mær dámdi heilt, heilt ótrúliga væl sum yngri. So hann var primert í Bayern München, ella minnist eg skeivt? Nei, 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 tað er Bayern München. Ja. Og so endaði hann í onkustaðni í Italien, haldi eg eisini, ja. Og hann, ja, men tað er nakað, tá vit sita og hyggja, og nú er komið eitt sindur upp í tíðina har vit síggja nakrar dystir, og man kann siga, man sær nokk so nógvar av teimum. Og eg veit ikki, tað er, og tað er kanska jú góður og alt hetta forskelliga her, ja, men tað er nakað, eg veit ikki, um man kann siga, man connectar við leikarar. Tað er tað sama við allar hesar leikarar, sum eg havi valt. Onkursvegna havi eg, ja, beundrað teir onkursvegna, og hildið teir vera ótrúliga góðir, og nødvendigvis ikki altíð teir fiksastu, tað er nógv eg havi valt, men spælarar, sum mær dámt væl hugt eftir. So at, tað var eisini, ja, kanska uppgáva, tað var eisini uppgáva. Tað var teir, sum, ja, ja, dámdi best, so tað gevur góða meining, ja, tað er tað. Í veruleikanum, og tí má eg so kanska siga, hann er kanska best inni sum, hvat eitur hann, ella libero, ella inni á, ja, miðvøllinum, eins og ein annar Jóhannes Jakobsen. Ja, ja, teir kvalitetirnar hevur hann kanska ikki, men út ímóti, so, tað er hann. Góður. Yes. Men Jóhannes, nú slapp eg at velja tvær ferðir á rað, so eg haldi, tú skalt sleppa at velja ein miðverja aftan á, ja, Matthäus her beint, so kom við ein miðverja. Ja, og tað verður aftur, nú bakka vit aftur, nokk so langt aftur í tíðina. So veit eg ikki, um og tað er ein av teimum fyrstu verjuleikarunum, sum kanska í stóran mun spældi fótbólt. Og hann spældi í miðverjuni, men hann var ikki, sum siga, ein typiskur miðbakkur. Hann var tað, sum man kallar fyri ein libero, tann fríi maðurin. Hann spældi við týska landsliðnum og eisini Bayern München. Og tað er Franz Beckenbauer. Ja. Tað var ein fantastiskur spælari. Og sjálvfylgiliga, onkuntíð, eg nevndi jú hann, at tað er sjálvandi, man sá ikki øgiliga nógv til hann beinleiðis, men tað er aftur hesir her spælfilmarnir og, ja, eisini tað, at man seinni her, seinni í lívinum hevur man havt møguleika at fara inn og hyggja at hesum ymsu spælarum, tí nú koma øgiliga nógv brot, verða løgd út á YouTube, so man kann sita og hyggja eftir gomlum, og eg havi faktiskt, eitt av mínum yndis, skal man siga, atgerðum er tað simpelthen tað, at eg havi ofta hugt eftir enskum fótbólti í hálvfjerðsunum. Eg fylgdi ekstremt væl við, og eisini sum beiggjarnir hjá mær, Óla og Niels Jákup, ja. Vit lurtaðu, BBC One, vit lurtaðu, vit fingu alt inn, um, sum man siga, gjøgnum oyruni, ja. Sóu jú einki, vit sóu okkurt hetta shoot og okkurt so, tað tipsblað, og so sá man onkrar myndir og hetta forskelliga. Men at man lurtaði alt, ja, og so havi eg hugt øgiliga nógv eftir dystunum frá í hálvfjerðsunum, dystunum sum eg minnist, at vit lurtaðu eftir. Og tað vit eisini gjørdu, altso, vit hava verið fullkomiliga klikkaðir, men tað er sikkurt stadigvekk. Men tað vit gjørdu onkuntíð fyrr, tá vit lurtaðu eftir einsmanninum, ja, so høvdu vit ein kassettubandtakara, og so tóku vit upp, og so spældu, og so, nei, man er bara klikkað, men tað er ikki herligt. Og so spældu vit brotini aftur, og eg minnist serliga ein dystur var millum tað Arsenal, tað liðið sum vit longu tá hildu við. Ja. Og eg veit ikki, um tit halda við meir, tað koyrir ikki serligt. Jú, í viðgongd og mótgongd. Ja, ja, sjálvfylgiliga, sjálvfylgiliga. Og tað var ein dystur, ein FA Cup dystur móti Sheffield Wednesday, og eg veit ikki, hvussu nógvar dystir teir spældu, ja. Og har vóru fleiri mál, og, ja, og ein sum var Willie Young skoraði eitt mál, og tá fór hann púra ekstasisk niður, frásøgumaðurin. Tað var ein reyðhærdur skoti, og tú veit, miðverjuspælari skoraði. Og tað spolaðu vit um aftur og um aftur. Eg haldi, at teir spældu eini, altso, tá var tað so FA Cup, Ja. So spældi man til ein avgjørð var funnin. Viss tað endaði javnt úti á vølli, ok, so fór hitt lið heim og spældi, endaði aftur javnt, so fór tað aftur, tað skifti ímillum til ein avgerð var funnin. Og tað var gott, eg veit ikki um eg havi droymt tað, men eg meini, tað var ein fýra, fimm dystir áðrenn avgerð fall. Eg kann hjálpa tær her beint, Jóhannes, fyri ein av teimum fáu ferðunum, ná, heilt gamal, tí eg lurtaði eftir einum øðrum podcast, sum faktiskt umrøddi akkurát tann dystin ímóti Sheffield Wednesday, og tað vóru fimm dystir, tað var tann fimti dysturin. Fimm dystir, ja. Ja, tað var tann fimti dysturin, og eg haldi, hann endaði 1-0, ella okkurt, tað var so keðiligt, nakað, so í mun til, sum hvat alt er bygt upp til, ja, akkurát. Men ikki, tann dysturin kundi sjálvandi verið, ja, og sikkurt var tað Will Young, sum skoraði í tí dystinum. Ja, tað kann gott vera, tað kann gott vera. Jú, men tað var ein serligur dystur, og tískil so hava teir gomlu Arsenal-fipparar, altso teir ordiliga integreraðu Arsenal-fipparar, teir hava altíð eitt minni um Sheffield Wednesday, tí tað stendur í søguni hjá teimum. Ja, akkurát. Men tað minnist eg faktiskt væl, ja. Nei, men eg minnist ordiliga væl, at tá vit skuldu hyggja eftir Arsenal á Grønlandsvegnum, tá vit koyrdu í bilinum, tá eg minnist ikki, hvat tað var, ein Ford-bil, ein reyður Ford-bil. Tá hevði tú stadigvekk, eg minnist ikki, um tað var BBC ella um tað var eingilskmaðurin, men tú lurtaði eftir eingilskri radio í bilinum á veg niðan fyri at hyggja eftir Arsenal. So tað livdi eisini í mínari tíð, kanska ikki so ógvusligt, tí at man kundi fara niðan og hyggja eftir Kanal Plus, sum tað eitur. Ja, akkurát, akkurát. Men vit høvdu, hin møguleikin var ikki fyri, altso, tá eg, um man sigur, eg og veggjarnir vóru smáir, ja. Og eg minnist eisini enntá í Fámjin, tá vit vóru ferðast, vit elskaðu at vera har. Og tá fingu vit fram til eitt transistorradio, og so funnu vit eingilskmann har onkustaðni, og so lurtaðu vit har. Tað var, ja, eg haldi, ja, vit kunnu siga, vit vóru púra gripnir av tí, ja. Akkurát. So, fantastiskt, ja. Ja, fantastiskt. Men hatta, nú snakkar um Beckenbauer. Tað var hann, ið valdi, men nú er tað nokk heilt aðrastaðni. Ja, tað var meira tað, hvussu vit sóu fótbóltin fyrr, og so fóru vit aftur til tað tangentvarpið hjá okkum. Akkurát. Tað er so tað er. Ná, men so hoppi eg yvir fyri at velja ein miðbakk hjá mær, og faktiskt tveir, um vit skulu fylgja konseptið her beint. Tann fyrsti, sum eg fari at velja, og tað er ein, sum fólk fara allarhelst at flenna eftir, men tað er absolutt mín yndlings miðbakkur. Ikki tí hann var verðins besti, men tað er ein, sum er faktiskt enn í Arsenal. Hann eitur Per Mertesacker. Ja, tað er so ikki. Og hann er so mikið ókendur, man kann ikki eingong finna hann í systeminum her beint. Men tað er ikki tað. Men nei, men orsøkin til, eg valdi, hann bleiv eitt lítið kultikon hjá einum vinmanni og mær, tí at, og minnist rætt, so akkurát tá vit vóru fjakka, og so keypti Arsenal Per Mertesacker. Hann skuldi vera, hvat er tað, ein stabiliserandi faktorur her hjá Arsène Wenger, tí hann misti Fabregas og Nasri og hvat tað so enn ikki var. Og innkeypini er kempistóri týskarin, sum ikki sær út, sum hann kann venda um, ja, sín egna fót uttan at bróta øklin hjá sær. Og, ja, ja. Og samstundis, jú meira eg hugdi eftir, jú meira skilti eg, hvat hann var fyri ein fótbóltsspælari. Hann var skjótur, hann var faktiskt øgiliga høgur, men hann var ikki sterkur í luftini, men hann var ónatúrliga klókur. Og tað var tað, sum eg helt var fantastiskt við tí leikaran, og tí mær dámar hann so væl. Tað er nemliga tí, at eg kundi, ella man kundi læra ein fótbóltsspælara her, sum hevði næstan allar forutsetningar ímóti sær, men kláraði stadig at spæla á einum øgiliga høgum støði, og er sum so eisini verðsmeistari. Hann var ein partur av tí týska landsliðnum, tá ið teir spældu her og ímóti Argentina 2014, haldi eg tað var, tá teir vunnu. Hann byrjaði jú inni næstan alt tað kappingarárið hjá teimum. So tað er jú ein øgiliga dámligur leikari eisini, tí hann var, ja, ein góður maður, kann man siga. Ja. Men man kann ikki siga ein fantastiskur verjuleikari, tí hann spældi í Arsenal, og um man spælir í Arsenal í verjuni, so veit man útmerkað væl, og so fer tað bara niður á bakka. Ja. Tað er bara ein vegur harfrá. Kann man ikki gera nakað við tað. Men nú veit eg ikki, eg skal reklamera fyri tað, men tá vit vóru niðri í Týsklandi og spældu, tá haldi eg, at Podolski var við, altso føroyska landsliðið, og Mertesacker. Og tá stóðu vit tríggir har og fingu okkum ein smeyg. Tað var áðrenn eg fór at snúsa, so. Ok. Ja, ja. Eg minnist, at eg var á Arsenal Stadion, og Ólavur, beiggi tín, hann fekk okkum inn, tí at Arsenal Føroyar hevði valt Per Mertesacker sum ársins leikara, tað var, eg minnist ikki, hvat tað var, tað er síðan 2014, 13, nei, ja. Ja. Og Per Mertesacker kemur út og takkar ímóti heiðrinum og var smílist og alt tað sama. Og Ólavur vendir um og er skuffaður, tí eg einki havi, einki memorabilia, altso eina mynd av honum ella nakað, sum hann kann gera eina undirskrift á. So eg leitaði bara í lumman, og so fann eg eitt visittkort hjá hotellinum, har sum eg búði. Og vendi tað bara við og gav Óla, og hann hugdi eftir mær, sum hann hevði sæð tað, ja, sum tað fúlasta skomm, hann hevði sæð í familjuni. Og gav tað so til Per Mersaker, og so tosaði hann bara á týskum til Per Mersaker, og so smíltist Per Mersaker og skrivaði undirskriftina og gav tað aftur. Tað er øgiliga klárt minni eg havi hjá mær. Tá, ikki tí tað skal, nú fór tað aftur út á Tangentvarpið og ymiskum søgum, men fantastiskt at Jóhannes Jakobsen hevur havt eina smøgj saman við Per Mersaker og Lukas Podolski. Eina smøgj-seansu. Ja. Ja. Tá var eg uppi í bussin. Ja, eg gangi út frá, at tú fekk fortalt hann eitt par sannheitir. Nei, nei. Man má njóta sigarettina. Ja. Man visti tíðin fyri sigarettina, hon var við at rinna út, og nú mátti man bara konsentrera seg um sigarettina, so skýta vit tveir týskir landsliðsspælarar og sovorðið, tað er ikki við. Teir høvdu sama áhugamál sum eg, so tað var fínt. Ja, teir vóru bara glaðir fyri at kunna síggja teg. Eg eri bangin fyri tað, ja. Eg rokni við tí. Nå, men eftirsum eg ikki kundi finna Per Mersaker í hesum systeminum her, so má eg nokk fara bara at velja tann næsta bakkin sum eg havi her beint, og eg eri øgiliga í iva um tveir, og eg eri ótrúliga glaður fyri báðar, men eg haldi, eg eri noyddur til at velja Cannavaro hjá Italia. Ja. Ja, hjá Italia. Italienskur miðverjuleikari. Ein, ja, ja, supergóður, ja, ja. Ja, men eisini tí at, ja, eg haldi kanska tí at, so reint útsjónarmessigt, ja, ein øgiliga lágur maður fyri at vera í miðverjuni. Men var aldrin, man legði ikki merki til, men jú, man sá hann var lágur, men man legði ikki merki til, at hann var lágur. Og tað er jú eigentliga apropos Per Mersaker, hann var øgiliga høgur, seinur, tungur og alt tað sum enn var. Og tað legði man so merki til, men samstundis fekk hann eisini spælið til at rigga onkursvegna, og Cannavaro, og på tross av at hann var so lítil, so var hann bara fantastiskur, og ein, eg haldi man í dag faktiskt undirvurderar, kann man siga tað? Eg hoyri ikki ofta man hoyrir Cannavaro, tá man tosar um bestu miðverjar. Nei, men hvussu var tað tá við ársins, altso, tað eru ræðuliga fáir verjuspælarar sum eru valdir til ársins leikara, ha? Ja, tað rokni eg við, ja. Tað haldi tú rætt í, ja. Ja, men koyrdi tú Mertesacker inn hjá tær her? Eg royndi, men systemið, hann er ikki her. Nei, systemið finnur hann ikki. Hatta var for obskurt val, altso. Ja, hatta var for langt úti, simpelthen. Ja, bara fyri at, hvat kann man siga tá? Ja, so her kemur eitt navn, so fari eg at siga tað sum eg umhugsaði, tað sum eg ivaðist í millum Cannavaro og tann næsta, tað var so Jaap Stam, sum eg ætlaði at fáa inn her bara. So eg taki bara Stam fram um Mertesacker. Ikki tí at tað er mín veruliga, men bara so her koma myndirnar á. Ja, akkurát, riggar betri. Yes, akkurát. Men so tú, ja, so mangli eg eina. Ja, men so má eg líka hava hjálp frá tær eisini, tí at eg fann ikki Gordon Banks. Hann er openbart for gamal. Hevði tú ein nummar tvey, tú hevði Peter Shilton, ja, altso, viss nummar tvey málmaður hjá mær skuldi verið, ja, tú skuldi Shilton, men eg var Schmeichel, faktiskt. Ok. Tí eg helt virkuliga, at hann var heilt fantastiskur góður. Ja. Men akkurát sum, dámdi tú hann? Ja, altso, sum málmann, ja, fantastiskt. Ja, fantastiskur málmaður. Og tað er ikki ivast í, at hann hevur havt sera, sera stóran týdning fyri United-liðið tá. Og tað var jú, ja. Ja, nú snakkar tú um Van der Sar, men sjálvandi hann kom inn og megnaði eisini sína uppgávu til lítið. Men Schmeichel dámdi mær altíð ótrúliga væl. Hann var kanska eitt sindur bissasligur og fantaligur í nógvar mátar, va? Sindur arrogantur at kanska síggja til, men hinvegin aftur, altso, tað er ofta teir sum fara, man siga, allan vegin, teir eru spesiellir, og typiskt vil man siga, at málmenn eru gjøgnumgangandi spesiellir, burtursæð frá tær, Fríko, og tað er tí, tú ert í api, tú ert altíð ein fittur drongur, so tú, tað er har munurin á tær og Schmeichel var, rokni eg við. Tú ert for fittur. Mamma tín hevur fortjent at fáa ein ekstra. Ja, tað passar, ja. Hevði verið psykopat. Ja, akkurát. Ja, tað hjálpti heilan deilt. Ja, men tað var altíð mítt argument, tá eg segði, at Van der Sar helt eg vera bæði mín yndlings, men eisini ein tann besti málmaður, so sigi eg, ja, men hví velur tú Van der Sar? Peter Schmeichel er jú verðins besti málmaður, og eisini United-maður. Og her er mítt mótargument altíð til tað. Ikki, nú tosa vit um hvør dámar, men tað var jú altíð mítt mótargument var, at Van der Sar, tað var ikki neyðugt hjá honum at gera tað, flágrut í bjargingini, hesi hondbóltsbjargingini, sum Schmeichel gjørdi. Ikki tí tað er fantastiskt, slett ikki tað, tað er øgiliga sjónliga fantastiskt. Men ja, tað er so ein onnur diskussión. Men hatta var bara líka sum ein neyðval, tí at systemið ikki fann Gordon Banks, sum var títt fyrsta val. Ja, ja, akkurát. So hvør er tín miðverja? Ja, vit enda aftur í Milan, og tað er ein sum eitur Franco Baresi. Hann var eisini um ta tíðina, tá ið Milan var heilt fabelaktiga gott. Eg skuldi nemliga spyrja teg her, tá tú valdi Maldini, ja, so segði tú vinstra bakk, so segði eg, ja, men eg minnist hann í miðbakkinum, og so skuldi eg akkurát siga at, ja, men tað er kanska tí tú hugsar Maldini tá í Baresi-tíðin, eg hugsi Maldini tá í Jaap Stam næsta tíðina, her, men eg tími ikki at oyðileggja tað, tí eg hevði ein kenslu av Baresi fór at vera val hjá tær. Ja, men tað er tað, tí at hann var fabelaktiga góður, altso, hann kundi bæði spæla og takla. Og var eisini partvís, altso, nú eru tað tríggir hollendarar, sum eg nevndi áðrenn, sjálvfylgiliga týdningarmiklir her, men eg hugsaði øgiliga nógv Baresi, Maldini, at tað var líka sum, tað var akkurát, tað var Milan, altso, teir báðir, ja, og so koma hesir tríggir hollendararnir, ja, teir flúgvandi hollendararnir, ja. Akkurát. Og vóru ekstremt góðir, og tað var so fabelaktigt at síggja teir spæla tá. Sjálvandi fótbóltur er nógv broyttur eisini, viss man fer at hyggja eftir dystum, sum teir hava spælt tá, í mun til mátin fótbóltur verður spældur uppá í dag, og kanska ferðin eisini, og tað forskelliga. Men tá var tað heilt fantastiskt. Tað var sum, ja, Barcelona, tá Messi var á tað besta, líknandi, ja. Akkurát, tað var, ja, tað var fantastiskt. Eg haldi faktiskt, at lítli beiggi tín, Magnus, hann er øgiliga glaður fyri Baresi eisini. Tað er ikki langt frá, men tað er so kanska tí, at tú hevur havt ein ávirkan, eg veit ikki. Nei, tað er, ella nei, tað kann eisini vera tað, at eg havi valt, hvørja kanal eg skal hyggja eftir, so tað er noydd at hugsa eftir. Tað kann vera tað. Nei, eg veit ikki. Nei, eg haldi ikki, tað kann, nei, tað haldi eg ikki. Nei, tað er so nógv ár ímillum okkum, ja. Ja, nei, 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 nei. Ná, men Jóhannes, eg havi einki minni um Baresi. Eg havi hoyrt hann navnið ofta, og serliga tá hann fótbóltskønum. Eg havi einki minni um tað. So eg fari at so lættari og elegant spyrja teg, um tú hevur ein á tann sentrala miðjuni her, ein CM, sum tað eitur á enskum. Ja, ja, altso, eg sjálvandi, altso, tú veit ikki, hvar tú skalt hava hann, sum ein tíggjara ella áttara ella líka, men í hvussu er, ja, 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 eg eri mítt fyrsta val, tað er Zinedine Zidane. Ja. Aftur ein av teimum kunstnarunum, va? Heilt, heilt fabelaktigur bóltspælari, ja. Klókur um tað heila. So at, ja, hann, eg tykki, hann er eisini, sum man siga, forholdsvís ungur, so at fólk minnast hann, sum her plus man kanska ikki fer so øgiliga langt at práta um. Hann var jú, altso, bæði á franska landsliðnum og serliga frá Real Madrid-tíðini, minnist eg hann eisini, og franska landsliðið sjálvfylgiliga eisini, ja. Ja. At tað var bara, hann var bara the shit, altso. Ja, ja, akkurát. Tí at eg minnist, eg sat í sofuni hjá lítla beiggja tín, Poul, og her valdu teir at endursenda ein gamlan dyst millum Frakland og Danmark, tá ið Zinedine spældi við, Zinedine Zidane. Og man hevur ein tendens til at hugsa um, at spælið útviklar seg so nógv nú, tann dag, at fótbóltsspælarar, tað er nakað heilt annað enn fyrr. Og her er eisini ein sannleiki í tí. Men eg minnist bara, tá eg sá tann dystin, og hvussu hann flutti seg á vøllin, og hvussu hann kundi taka ímóti eini temjing frá einum útsparki hjá málmanninum, soleiðis at hann fintaði spælaran við temjingini. Ja. Altso, teknikkur sum, ja, man má leita leingi eftir í dag fyri at síggja, hvussu klárar tú at vera so langt framman fyri øllum hinum og hava tað, ja, flair, hevði man sagt á enskum, altso, tað kunna hugsa út um boksina. Hann var eisini, hann var á mínum lista, men hann var kanska ikki á mínum topp trý her. Nei, nei. Fantastiskur leikari. Tað einasta eg hugsaði um, Jóhannes, og tað veit eg, eg veit ikki, um tú hevur eina meining um tað, men eg minnist tá, ið hann skallaði Materazzi niður her tá, og hann fekk reyða kortið, tá hugsaði eg øgiliga nógv tá. Tað var so keðiligt, tú veit. Eg rokni við, tey flestu fara at minnast hetta, og ikki alt hitt, sum tú gjørdi. Hetta var soleiðis, tú endaði tað. Nei, eg trúgvi ikki, tí eg hugsi bara, at tað hann gjørdi tá, tað var bara ein skrøv í lakkið, ja, tí alt annað var jú heilt, heilt, ja, ein heilt aðrari verð, kann man siga, í tátíðarfótbólti. So at, ja, hann hevði staðið seg betri uttan at gjørt tað, men ja, sum sagt, ein skrøv í lakkið, tað var tað, men Men nei, hann minkar ikki í virði sum fótbóltsleikari, men sum menniskja kann man so siga, ok, tað var kanska ikki tað smartasta, sum nakar hevur gjørt. Nei, tað passar so. Hann hevði faktiskt eitt øgiliga gott sitat einaferð, og nú skal eg ansa eftir ikki fara út um linjuna, men eg haldi, tað var tá ið hann spældi í Real Madrid, og tá var hetta Galácticos, man skuldi hava fantastiskt fótbóltslið, nógvir góðir, stórir fótbóltsleikarar, og tá høvdu Makelele á liðnum tá, áðrenn hann fór til Chelsea. Og teir velja so at selja Makelele, og hann fer so út og brokkar seg um ta søluna, tí at teir høvdu nógvar fantastiskar leikarar. Zidane var ein av teimum, Ronaldo haldi eg eisini var akkurát komin um tað mundið. Fantastiskar fótbóltsleikarar. Men hansara sitat var, men tit velja at selja okkara motor í hesum Ferrarinum. Vit eru kanska lakkið og tað flotta útsjóndin og alt tað sama. Makelele, hann var motorurin á Real Madrid tá. So, ja, tað var eitt sitat sum eg minnist øgiliga væl, at Zidane kom við akkurát tá. Nå, nokk um Zidane, lat okkum koma víðari, klokkan blívur for nógv hjá okkum her beint. Eg fari at velja ein tíggjara á mín miðbana beinanvegin bara. Og tað er mín, nú sigi eg, at Mertesacker var mín absolutt yndlings Arsenal-leikari nakrantíð, men hetta er mín, kann man siga, yndlings Arsenal-leikari, sum eisini var ordiliga góður í Arsenal, ein sum, ja, eg havi aldrin klárað at havt eitt ónt orð um hann. Og tað er Dennis Bergkamp. Ja. Um man bara kundi havt eina, hvat kann man siga, ja, ein Gandalf-stav og sagt at Dennis Bergkamp, nú sleppur tú at vera 18, 19, 20 ár, og nú sleppur tú inn á Arsenal-liðið aftur. Eg hevði verið sum eitt smábarn til jóla glaður fyri at bara fingið loyvi til at uppliva tað eina ferð afturat, hvussu fantastiskur hann var. Nú leggja teir øgiliga ofta upp eisini á Arsenal heimasíðuni, og hvussu, hvat kann man siga, tað hæddarpunktini á karrieruni hjá honum, bæði sum landsliðsleikari og klubbliði, tað er óendaligt, hvat hann hevur gjørt, hvussu væl hann klárar at síggja spælið fram um her. Tað er absolutt ein av mínum yndlingsleikarum. Eg gangi út frá, at tú hevur eisini góð minnir um Bergkamp. Ja, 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 og man kann nevna, altso, hann eisini nøkur genial mál á hollendska landsliðnum, og fyri Arsenal-fjepparar, so fer væl málið, sum hann skorar móti Newcastle, sinni vera eitt av teimum allar, allar, allarbestu, ja. Og tað er ikki nakað, man kann greiða frá, men viss man fylgt við Bergkamp ella Arsenal, so veit man, hvat man prátar um. Akkurát. Nei, eg hugsi eisini, at hann, sum, líkasum tað, sum vit tosa um, Jan, við Zidane, tað at hann kundi gera ting á vøllinum, sum tú ikki helt var møguligt, kanska er ein skeivur máti at siga tað uppá, men meir tað var okkurt annað. Altso, hann gav hetta her eyka til ítróttin, sum aðrir kanska ikki gjørdu, tí tað vóru meir konventionellir og líktust aðrar leikarar. Hann líktist ikki aðrar leikarar, jú, altso, útsjóndarmessigt, men ikki spælimessigt, ja. So tað er absolutt ein av mínum yndlingsleikarum her. Nå, men so fari eg víðari til næsta. Skundi mær víðari. Og eg havi eitt sindur torført við at velja, altso, eg havi øgiliga nógv á miðjuni, sum eg gjarna vil hava inn. Men ein sum, so kanska ikki altíð fótbóltsmessigt, men útsjóndarmessigt, eg helt vera fantastiskur. Tað var Edgar Davids. Ok. Og tað er jú aftur ein leikari, ið hoppaði serliga nógv runt í tí italiensku ligaini, og var ein góður fótbóltsleikari. Tað var ikki, hann var vánaligur. Men tað var okkurt serligt, tí hann hevði ein ráan spælistíl og var ógvusligur. Hann hevði fína teknikk og hvat tað so enn var, men hann hevði so sólbrillurnar. So eg minnist ordiliga væl tað sum barn at fylgja við tí hollendska landsliðnum, og so tá ið hann var við í tí italiensku ligaini, og bara, hvar ert tú, Edgar Davids? So hann er ein av mínum yndlingsleikarum, ikki vegna beinleiðis fótbóltsspælinum, men tann persónligheitin hann var, og serliga útsjóndarmessigt eisini, hvat hann, so ikki bara til fótbóltsliðið, ella til fótbóltsheimin, kann man siga. Eg veit ikki, eg rokni við, tað er kanska ikki ein leikari, tú hevur havt serligt í radaranum, ella hvussu? Nei, eg havi, altso, í mun til tín, so havi eg ikki gingið so høgt upp í útsjónd á fótbóltsleikarum, men meira hvat teir duga. Men sjálvandi var hann ein fínur fótbóltsleikari, men ikki ein, sum eg kom í námið av tí, sum mær dámar, ja. Nei. Men tað er aftur tað mystifiseringin av fótbólt behøvir ikki bara vera á vøllinum, tað kann eisini vera, ert tú størri enn fótbólturin, og tað eru øgiliga nógvir leikarar sum eru, ja. Men tað er sum onnur, ja, ja. Ja, men tað er tað við image, eg kenni málmann sum ein topping, men altso, tú veit, tað er sånn image, ja, eisini, ja. Ja, men tað er super gott dømi. Tað er faktiskt ein øgiliga góður samanlíkningur akkurát her, ja. Ja, ja. Ná, men lat okkum hoppa yvir til tín, ja, men eg hugsi, lat okkum hoppa yvir til tín. Tú hevur tveir miðvallaleikarar, tú skal velja. Ja, ja, nemliga. Nú bakki eg nokk so langt aftur nú, og tað er heldur ikki ein av teimum mest spektakuleru spælarunum, men tað er ein hollendari, Ruud Krol. Tað, sum eg minnist hann serliga væl fyri, tað var, at hann hevði nøkur ófatiliga long skot. Gott nokk var tað í Mexico serliga, kanska hann skoraði frá 40 metrum, og tað var ikki bara ein av 30, 40 metrum. Ja, tað er ikki hann, sum tú hoyrir her, tað er ikki. Nei, tað er tað so gott nokk ikki. Nei. Eg veit helst ikki, hvussu skal stava til tað. Tú ert aftur til fýra, tað var 70, tað er aftur til 70-ini nú. Hvussu er tað, Ruud Krol? Ja. Og tað, sum eg minnist hann, tað var simpelthen tað, at tað vóru ikki skotini, long skot, ja, og tað var, ja, inspireraði meg eitt sindur eisini, tú veit, til at At bumba hann út frá, ja, ja, akkurát. Ja, ja, akkurát, ja. Og hann er ikki ein spælari, sum eg rokni við kemur yvirhøvur á nakran lista yvir góðar spælarar, men akkurát tað minni um hann kundi, og tað var, ja, ein VM í Mexico, so kann tað vera, teir spældu Guadalajara ella eitt ella annað, luftin var tunn, og tað bar væl til at skota langt út frá, og so var tað tað, ja. Ja, akkurát. Tað var nakað, sum hugtók meg tá. Men tú sigur, hann kom kanska ikki á nakran lista. Hann kom faktiskt ikki komin á henda listan her beint, so hann er ikki Nei, nei, akkurát. Nei, nei, men eg hugsi meira, at hetta er meira fótbóltsminni, ja. Tú, nógv av nøvnum eg havi havt, sjálvfylgiliga Schmeichel kennir øll, og Gordon Banks, sum er gomul, og Beckham, Barbaresi, Maldini, Matthäus. Altso, tað er sovorðin nøvn, sum kunnu, má sum siga, florera á øgiliga nógvum listum. Akkurát. Og Zidane sjálvandi eisini, ja, ja, klárt. Eg havi einki kontra til tað, eg havi ikki peiling av, hvør leikarin er. Tað skal eg siga, akkurát sum er. Eg skal vera húðleyst ærligur. Men hevur tú so ein annan leikara á miðvøllinum, sum tú kundi hugsað tær at liðið hjá tær? Ja, altso, eg havi sjálvandi tann, ein av teimum allarstørstu, gott nokk kundi hann spælt í álopinum, men tað er altso Maradona. Ja. Hann kundi sjálvandi verið blakaður alla møguliga staðni, ja. Ja. Men tað er aftur tað Maradona, at tú snakkaði um Zidane í áðni við, at tað er, ja, altso, headaren hjá honum er. Ja. Sum ikki var so snøggur, ja, men so er Maradona, hansara søga, tíverri eisini eitt sindur skemmað av forskelligum uttanfyri, ella sum ikki er so illa positivt, men sum fótbóltsspælari, tað er tað heilt ótrúligt, sum hann, ja, hann var góður, heilt fabelaktigur, so at í mínari verð er hann sjálvsagdur, altso. Og gangi út frá, hann kemur á flestu verðins lið, altso. Ja. Tað gangi út frá. So tað er so mítt val her. Tað trúgvi eg, her er tað torført at koma rundan um tað, altso, tað er, ja. Men eg havi sum so einki minni um hann, uttan tað at hyggja í, kanska, gomlu videoini og hvat tað so enn er. Ja, ja, men tað er tað sum er, ja, at tað er argentinska landslið, men endar í Napoli og tað blíva meistarar og so, og tað er bara grundað á hansara evnir í veruleikanum, ja. Akkurát. Og kundi, ja, ótrúliga nógv, men, ja. Ja, ja, men Gud hjálpi honum. Men ja, men hann var fabelaktigur, men fekk kanska, kundi havt eina longri fótbóltsleið, men forskelligt hevur so forstýrt hann sjálvfylgiliga við tí sum hendi uttanfyri vøllin, og tað er so jú spell, óansæð hvør tað er, ja. Men nú slapp tú ikki at velja Ruud Krol, tí at tað systemið klárar ikki at finna hann. So hevur tú ein substitutt inn til hann, bara tú behøvir ikki at fortelja nógv um hann, men hevur tú ein substitutt? Hvønn? Á miðjuni? Krol? Ja. Ja, men eg kann taka Iniesta ella okkurt sovorðið, tað er ikki problem. Spælir hann ikki, ella spælir hann enn uppi í Japan, ella hvat? Ja, eg helt hann var í Qatar, men tað kann gott vera, eg eri øvut, bara Xavi fór, ja, eg helt hann fór yvir. Xavi, ja, ja, og spældi hann við Xavi, ella hvat? Ja, nei, Xavi venjari. Xavi ella Iniesta. Ja, ja. Xavi er venjari. Ja, so velji eg bara Xavi. Ja, ja, ja. Og ja, so tað behøvist ikki vera størri forklaring, hann er bara heilt ónatúrligur, ja. Ja, supergóður. Bra. Ná, her vóru tveir her, so eg hoppi yvir til mín. Eg mangli ein á miðjuni hjá mær, og puha, puha. Eg eri longu byrjaður at angra tað eina valið hjá mær. So tað er eitt sindur keðiligt, men so má eg bara taka meg saman og velja ein annan leikara her beint. Og tann sum mær, ja, ein leikari sum hevur hugtikið meg nógv. Hann spældi eisini í Italia, serliga nógv. Tað er Kaká. Eg havi ein lítlan trupulleika við tí. Eg veit faktiskt ikki, um hann spælir enn í einari lægri divisjón í Brasilia, men eg gangi út frá, hann er steðgaður, tí tað er rímiliga langt síðan hann var á toppinum. Men eg minnist øgiliga væl tá í nullunum, tá hann var á sítt hægsta. Ein fantastiskur fótbóltsleikari. Ja, við so flair og hvat tað so enn ikki var. Eg havi næstan ikki, altso, sjálvandi, hann var ikki ein verjukempa og alt tað sama. So hevði, um man hyggur á YouTube, so hevði eg býtt hann og Edgar Davids um, so Davids er meira verjukempar-positión og Kaká var longur frammi. Tað Kaká. Ja, ja. Tað her, superlativini, tey eru ikki her fyri meg. Kaká er heilt, heilt ónatúrliga væl, eisini lættur at dáma sum eitt menniskja. Tá man fylgdi við, og hvussu hann var sum leikari. Eg veit ikki, hevur tú nakað minni um hann? Nei, ikki so øgiliga, men góður, ja, sjálvfylgiliga. Altso, onkrar søgur hoyrdi eg um spælarar sum kom frá Brasil, ja. Og Kaká var, bleiv sagt, og eg ani ikki, um tað passar. Tað var meira ein sovorðin miðalklassadrongur, ella hægri miðalklassadrongur, sum hevði klárað til fótbólt. Tí søgurnar annars ganga øgiliga nógv upp á, serliga teir sum koma frá Suðuramerika, at í flestu førum er tað leikarar, sum kanska hava ikki havt so øgiliga nógv at rotta við, altso peningarliga og familjurnar. Tað er so, tað var so nógv sum bleiv fortalt í mun til eina søgu sum bleiv skrivað um Kaká, at hann var ein av teimum fáu sum hevði eitt sindur, sum siga, á kistubotni, ella foreldrini høvdu eitt sindur. Tað var søgan, um hon passar ella ikki, ani eg ikki. Og tað er tað eg kann minnast best um Kaká, men sjálvandi, eg havi sæð fleiri dystir sum hann spælt, sjálvfylgiliga, hann er fínur, altso. Ja, eg havi so ikki at leggja nakað upp á her, men, altso, tað er, nú, men nú tá vit fóru fram við miðjuni, altso, tað sum eg lá nú og hugsaði um, at nú valdi eg Edgar Davids vegna hansara image, um man kann siga á tann mátan. Um eg fekk møguleikan at velja um aftur, so hevði eg nokk farið eftir Pavel Nedved hjá Juventus serliga. Ja. Eg hevði øgiliga gott eyga á Juventus eitt tíðarskeið, tí eg fekk eina troyggju av Juventus. Tað er so simpelt kann man broyta hugsanarháttin hjá lítlum dreingjum her. Nå, men eg haldi, eg fari at leggja út á vinstra veing. Og her má eg aftur siga tað, at eg eri eitt lítið sindur tær svar skyldigur, tí eg veit ikki, um hann liggur og spælir í onkrari fjórðu deild, hist og pist. Tað haldi eg ikki, hann ger. Men ja, hjá mær er tað øgiliga ringt at koma rundan um Ronaldinho. Ja. Ein revolutionerandi spælari sum fekk nógv, sum ikki vóru áhugaði í fótbólti, til at blíva áhugaði í fótbólti. Og tað var ikki, eg ikki var áhugaður áðrenn, men tað líkasum, tað birti upp undir okkurt. Tað, at síggja hann, tað er líkasum, eg veit ikki, tað gevur kanska út til úttrykk her beint í til liðini sum eg velji. Tað eru nógvir leikarar sum gera okkurt annað, sum broyta tað konventionella við hvussu tú spælir fótbólt. Tað sum ger okkurt eyka, finna feilir í spælinum, ger okkurt annað, ger okkurt annað enn tað sum man hugsar er vanligt. Ja, ja, eg meini, eg klári ikki at koma rundan um. Hann var sum so mítt fyrsta val, ja, á liðnum. Ja. Men eg skal aftur vera svar skyldigur. Eg veit faktiskt ikki, um hann spælir í fjórðu deild í Brasilia. Eg eri nokk so sikkur á, hann ger. Ja. Men jú, tað gongur sikkurt uppá. Men eg gangi út frá til, ella eg gangi út frá. Var tað eisini ein leikari, tú hugsaði um? Ja, fínur. Nei, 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 eg hevði øgiliga skjótt og øgiliga greitt val, altso. Ja, valið sum er øgiliga greið. So lat okkum hoppa beinleiðis yvir til tín, tí at um tín val er greið, hvønn hevði tú so valt? Er tú bestemmer sjálv, hvar tú byrjar, vinstra veingi, høgra veingi, álopinum, ella um tú vilt blanda alt saman í álopinum til líka mikið. Ja, tað kann gott, men altso, lat okkum bara starta vinstru, og her havi eg valt ein av teimum heilt stóru, sum Arsenal hevur havt, og tað er Thierry Henry. Hann helt eg vera heilt, heilt fabelaktigan. Og hann hevði øgiliga stóran týdning fyri okkum, sum fylgdu við Arsenal, og hvussu er, tí hann var líka sum the shit á Arsenal-liðnum. Fantastiskur málskjúttur á allar mátar og ekstremt skjótur og tað forskelliga. So hann dámdi mær heilt ekstremt væl. Og eg haldi eisini, at eg havi ikki fingið eina standmynd uttan fyri Emirates, jú, tað. Jú, hann konsentrerar, ja. Tað er tá ið hann skorar ímóti Tottenham og rennur banelongdina ímóti Arsenal-fipparanum, og so glíður hann har á knøunum. Eg haldi, tað er tann sami. Eg eri nokk so sikkur uppá tað. Ja, ja, akkurát. Og her var Tony Adams er standmyndin, her situr hann og drekkur øl. Ja, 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 akkurát. Nei, men her var jú, altso, og tað var líka sum hetta French Connection her, at Vieira, Petit var her, og fleiri aðrir, men altso, líka sum her vóru teir. Ja, Pires eisini, og fleiri fabelaktigir fótbóltsspælarar, men Thierry Henry var líka sum maðurin, ja. So at hann endar her og kann spæla til aðrastaðni. Fyri so eftir, ja, álopspartin og álopslinjuni, ja. Jú, vit høvdu jú eitt prát, vit høvdu jú, vit hava havt so ræðuliga nógvar, altso, lurtaraspurningar. Kunnu tit ikki eisini tosa lítið um Premier League? Og so spurdi eg teg, Jóhannes, skulu vit ikki fara líka at taka eitt um Premier League? Og tú segði, nei, finn onkran annan. So eg fór út og fann onkran, so fann eg tveir vinmenn, ja, ja, og segði, lat okkum bara práta um Premier League, ella hvat tað so enn er. Ja. Og fyrsti spurningur var, hvør eru tínir yndlingsleikarar, tíni lið? Og tað var so ein Spurs-fjeppari, Liverpool-fjeppari, og so eg sum Arsenal-fjeppari. Og eg nevndi fleiri her ímillum, Per Mertesacker, Vieira og hvat tað so enn er. Ja, ja. Men eg nevndi faktiskt aldrin Henry, og tað er ein gøla, hann er ervir, tí hann var jú sjálvandi, ja, hann er nokk ein tann, um ikki tann størsti Arsenal-maðurin nakrantíð, kanska Ian Wright og Tony Adams og líknandi kunnu koma upp á knøini her, men eg minnist bara tað boðini, eg minnist ikki, hvør var sum skrivaði, men eg minnist tað boðini sum komu inn her, so, ó, helviti, tað passar. Hvussu ber tað til, at mann ikki nevnir Thierry Henry, sum nokk er ein tann besti leikari, sum hevur verið í Premier League, og hugsar um bæði hvussu spælarin var og tað impact, hann hevði tá. Ja, og tað var tykkum, men ja. Ja, hatta er tað, sum hendir, tá mann drekkur øl og hevur podcast, so fer video út, og kann skolla video út og koyra. Drekkur eina øl, sum um tað er til, ja, ja, eina. Ja, ja. Nå, Jóhannes, eg kundi tosað í óendaligheitir um Henry, serliga nú, tá eg gloymdi hann fyrstu ferð, so tað tori eg ikki ordiliga at siga aftur. So, ein streikara ella høgra vanka, vilt tú fara eftir her? Ja, eg kann taka ein streikara, og her kemur aftur ein av teimum heilt stóru, og tá vit snakka um teir heilt stóru, so er tað væl, ella so sleppur tú ikki undan, ja, Maradona havi eg so fingið inn. So er tað Pelé, men tað er so eitt sindur av okkara tíð og alt hetta her, men aftur fari eg at siga spælfilmar og so eina rúgvu av so, er tað Super 8 ella okkurt sovorðið? Ja, tað var okkurt sovorðið, tað var einki ljóð ella nakað sum helst, man bara sat og hugdi og eg veit ikki, tað var ein 7, 10 minuttir og eg óendaliga heitur eftir hesum svørthvítu filmunum av Pelé, og so er tað tann ikoniska myndin frá VM 1970. Her, eg veit ikki, um tað er Alberto, sum heldur hann uppi, og Pelé er, ja, grætur, hann er Pelé í føvninginum, og hann hevur hetta her hondina upp yvir høvdina. Heilt fantastiskt. Ta myndin er kanska ein av fyrsta farvumyndunum, eg havi sæð. Og hon er ongantíð farin frá mær aftur, ja. Og so eisini tað, at tá man so begynnar at, so las eg eina tjúkka bók um Pelé, sum eg lánti frá gubba mínum, Johan Nielsen. Ein tjúkk bók, og Gud viti, hvat gamal eg havi verið tá, tá. Ja. Einasta bók, eg havi lisið, hvussu eg gekk í skúla, á Tamb, rættiliga skjótt, og fleiri hundrað síður. Fullkomiliga bergtikin av hesum fýrinum, og so hevur man so eisini sæð seinni, hann er líka sum ein gentlemaður, ja, ein góður umboðsmaður fyri fótbólt, kanska í mun til Maradona, sum sniffaði í so nógv, so virkar tað sum um Pelé hevur havt. Ja, hvussu er tað, vit umfata, right? Ja, ja. Tú veit, ein fantastiskur ambassadørur, kann man siga, fyri fótbólt í heila tikið, fyri alla verðina, ha? So at, men tað er fyrst og fremst fyri fótbóltskvalitetirnar, at hann kemur inn, og hann skoraði væl, og oman fyri 1000 mál, altso, við øllum, ha? Ja. So tað, eg kann kanska hjálpa tær, hjálpa tær, tað er skeivt, men eg kann fortelja tær, at eg hugdi faktiskt eftir einum dokumentar um Pelé, um tað var Netflix ella Viaplay, tað veit eg ikki. Men ein ordiliga góð ein, har ið man tosar við hann nú í dag, og liksom hvussu hann minnist aftur alla hesa tíðina, og hvussu hann útviklar seg sum ungdómsleikari, hvussu tað var at vera ein leikari, sum faktiskt eigentliga alt sítt lív var í Suðuramerika, jú, altso, hann spældi jú í, ja, ja, so var Corinthians, alt tað var. Altso, hann gjørdi tað liðið stórt, tað var einki áðrenn. Var tað Corinthians? Var Santos? Var tað Santos? Ja. Ja, eg tori ikki at siga, nú liggur tað eitt sindur fjart her, men hvør nøvnini eru. Ja, men eg tori at siga Santos, og tað er tað, eg kann minnast, men tað kann vera, at tað eru fleiri feløg. Nei, men so hevur tað verið, nei, so hevur tað verið Santos, hann var har næstan altíð. Ja. So í Santos, hann fekk tað liðið til at blíva nakað serligt. Tað var líkasum boðskapurin í dokumentarinum, ja. Og tað at hann hevði eitt fantastiskt sitat, úttalelse í tí dokumentarinum. Og tað er tá ið teir spæla VM aftan á teir hava vunnið tríggjar ferð. So tað hevur nokk verið, nær hevur tað verið? Hevur tað verið tá Ongland hevur vunnið? Ja, tað er nokk, tað hevur verið, ja, eg haldi, hann bleiv sparkaður niður, hann bleiv sparkaður sundur saman tann vegin. Akkurát, ja, teir vunnu 58 og 42 í Chile, ja. Ja. Er ikki rætt, sum eg sigi? Eg haldi tað, jú. Og, men tað, sum hann roynir at koma inn á, tað er tað, at fótbólturin broytist onkursvegna, at tað blívur meir taktiskt orienterað, hvussu tú klárar at steðga álopið heldur enn at fremja álop, um man kann siga tað á tann mátan, ja. Ja, um tú klárar at nullstilla hinar, so er størri kjans fyri, at tú kanst líkasum fáa eitt heppið mál her og der. Og tað er so, man kann halda, hvat man vil um tað, altso, hvussu man skal spæla fótbólt og ikki. Men eg helt mær, at tað var so deiligt, tað hann sigur. Men hann helt, hetta var fullstendig at misskilja fótbólt, at fótbóltur var nakað, sum skuldi vera fantastiskt og spennandi, og men ikki nakað kundi líkasum forútsea, altso forútsíggja, tí at tað var nakað, sum skuldi henda í núinum, og tað at vera spektakulerur, tað var fantastiskt. Ikki tað at takla hin mannin niður, so hann ikki kann skora. Tað er jú ikki tað, sum fótbóltur snýr seg um. Og, tú veist, kritikararnir vilja jú siga, at tað sigur hann jú, tí hann tapir, men tá hann sigur tað, tá hevði hann so ikki tapt, tað er so nakað heilt annað. Men tað er bara meir tann tankin um, hvussu hann sá fótbólt, sum brasilianarar typiskt síggja fótbólt, tað er jú eitt lítið sindur øðrvísi enn tað taktiska, sum man kanska kann siga mótstykki í Italia, eg veit ikki, tað er kanska ikki so frekt at siga. Men jú, tað minnist bara øgiliga væl, og eg má syrgja fyri, at tú fært sæð ta dokumentarina, Jóhannes, tí eg trúgvi, at tú hevði dámt tað øgiliga væl. Ja. Ja, altso, eg hugsi, at vit hoppa víðari til mín síðstu tveir, so sleppur tú velja tín síðsta, og eg fari at skunda mær at velja her beint, tí at vit sum vanligt enda út í øllum møguligum tangentum og hvat tað so enn ikki er. Eg fari at velja mín streikara fyrst. Og tað er ein leikari, sum, ja, eg veit ikki, hann er torførur at forklára hví, men tað er Alessandro Del Piero. Álopari hjá Juventus, ikonið í Juventus, um man kann siga tað á tann mátan. Og tað er ikki tí, hevði man kunnað valt, so sjálvandi hevði eg valt besta leikara, so hevði eg valt Henry ella aðrar Shearer, ella hvat tað so enn skuldi verið, men eg fekk eina troyggju í gávu, Alessandro Del Piero. Og eg havi aldri, aldri í lívinum gloymt tað minnið aftur. Og tað var bara mín yndlingsáleypari. Líka síðan eg fekk ta troyggjuna. So nógv hevur ein troyggja at siga. Ja, so er ikki nógv meira at siga enn tað, men tað er jú eisini eitt tað stóra ikonið hjá, ja, Italia og serliga Juventus, har sum hann so var, ja, tann stóri spælarin her. Eg veit ikki, hevur tú nakað minni um Del Piero frá tínari tíð? Eg tenki, hann spældi móti Maldini í hvørt fall. Tað er Ja, ja, nei, nei, slett ikki, men góður spælari, so fyrst, so slett, eg havi ikki, nei. Altso, viss eg skuldi fara til Italia, so valt, so eru tað fleiri, til dømis á liðnum, sum vann í 82. Tað var eisini ein fantastisk uppliving, at tað kláraði seg so væl, tí at tað gekk av skriðuni til í innleiðandi bólkinum, tað kom akkurát víðari, og hann, sum er Enzo Bearzot, landsliðsvenjari, hann bleiv hongdur sum dukka í Italien, alt millum himmal og jørð, men so sló Paolo Rossi til, og tað bleiv verðsmeistari. Eg haldi, teir skoraðu bara seks mál, tað er ikki serliga nógv, va? Men tað var færri dystir sjálvandi eisini, enn tað kanska er nú. Men her vóru fleiri, altso, eitt sum var nokk so ikoniskt, kann man siga, Tardelli skorar eina málið her í finaluni, ja. Hann er púrasta í ekstasi, og sjónvarpið fangar hann, tá hann fer rennandi, tú veit, beint tá hann hevur skorað. Ja. Altso, tað var eitt sort sum man gott kundi falla fyri. Og her vóru nógv sovorðnir spælarar sum mær dámdi ordiliga væl, men eg helt ikki, teir vóru so góðir í mun til teir, sum eg nú havi valt. Men Del Piero, fyri at svara upp á spurningin ordiliga langt, hann var cool. Jú, altso, ja, í mínari verð er tað yvirhøvur ikki, hvør er góður ella ikki góður, tað er sum so, Nei, nei. Ja, hvønn dámar man. Men eg fari at hoppa víðari til mín høgra vong, og tað er so tann seinasti leikarin, eg fari at velja. Og her havi eg eitt sindur trupulleika um tí at eg havi ikki ordiliga nakran høgra veing, so eg fari bara at velja ein, sum er álopssinnaður, sum er altíð hevur havt eitt gott eyga á, og eg fari vita, um eg ikki klári at stava tað her, eg gloymi altíð, hvussu man stavar tað. Men tað er Shevchenko. Áleyparin hjá Milan, serliga fleiri ár, og hann endaði so í Chelsea, tað helt eg bara øgiliga keðiligt, men tað er so, ja, tað kann man ikki broyta. Andriy Spælir væl í Ukraina, eisini, ja, var ikki Ukraina, ella spælir fyri Ukraina. Ja, hann er Ukraini, í hvørt fall. Ja, ja. Ja. Eg stóð ordiliga, nú satsi eg upp á ikki taki tín høgra vong, men eg stóð og ivaðist ímillum, um eg skuldi taka mín høgra vong, sum eg kanska spældi oftast á vinstra vongi, Figo, ella um eg skuldi taka Shevchenko, men eg havi bara ónatúrliga nógv góð minni og ein kærleika fyri Shevchenko, hvussu væl hann dugdi at koma fram til kjansir og faktiskt útnytta tær kjansirnar eisini. Ja, her er ein serlig kærleiki, eg havi til Shevchenko í álopinum her. Ja. Men Jóhannes, skulu vit kanska fara til tín absolutt yndlingsleikara? Nei, tað var, vit fara til tín høgra vong, tann síðsta leikarin á tínum liði. Ja, altso, eg havi nú nevnt, snakkað nokk so nógv um Milan. Ja. Og hetta her, hvat eitur tað? Hetta her hollendska, altso, tríggir hollendarar sum vóru har, Gullit og Van Basten og Rijkaard, ja, til dømis serliga. Ja. Men eg havi valt at síggja burtur frá teimum og tikið tann absolutt besta, og tað er nemliga akkurát Johan Cruyff, nummar 14. Ja. Hann var simpelthen, tá eg var forholdsvis ungur, hann var líka sum mín maður, faktiskt. Ja, tú segði, Jóhannes, um Henry, tú segði, hann var the shit, men Cruyff var jú, ja, ja, saktans the shit. Ja, ja, men, ja. Ja, ja, tú, eg var nógv yngri, tá Cruyff var, og tað var líka sum, tá hyggur man uttan, og, tú veit, og roynir at finna sær idolir og so, va? Ja, ja, tað, ja. Thierry Henry líka sum kemur tá, tá er tað alt burturdottið, kann man siga, men stór respekt fyri evnunum hjá Thierry Henry og tí hann avrikaði fyri franska landsliðið og kanska Arsenal serliga. Men Johan Cruyff var allar tíðir mín favorittleikari yvirhøvur. Altso, Pelé nevndi eg áðni, men tað var meira tað, nakað sum eg las um, va? Tað var ikki nakað sum eg kundi síggja. Og vit sóu jú nokk, ella ikki nógv, nei, nú lúgvi eg, vit eru stadig í hálvfjerðsunum, men tað er aftur tað, at eg havi sæð, lisið nógv um Johan Cruyff, va? Og eisini hansara, skal man siga, fótbóltsfatan, ella filosofi, um man vil. Eg var jú eisini, skal man siga, venjari Barcelona til dømis, va? Har teir spældu heilt fabelaktigan fótbólt. So at, ja, og eg var enntá sjáldan er starstruck, men tá eg fann eina blusu, stóð nummar 14 har, so, nei, stóð nummar 14 á, so var tað mín. Og tað var, ok, grundin, og tað er tað tættasta eg eri komin upp á idoldýrkan, ja. Ja. Ja, fyri uttan meg sjálvan, so fyrst. Ja, ja, ja. Forbanna torført hjá tær at ganga fram við eina spegilsmynd. Ja, ja, eg kann ikki ganga forbi eitt spegl. Viss eg veit, at spegl er, so má eg venda nakkan til. Annars spegli eg á. So vil ikki. Ja, hvat kann hatta vera? Ja. Jú, jú, tað skilji eg, tað skilji eg væl, ja. Tað ber ikki til at stinga seg rundan um. Ja, ja. Nei. Eg havi tíverri einki minni um Cruyff. Man kundi so vent um og sagt tað, at eg kundi so havt móti gjørt mær tann góða tanka, altso, beina upp til at faktiskt fara hugt eftir video um Cruyff. Eg havi hoyrt so nógv um hann, um totalfótbóltin, og hvussu hann hevur revolutionerað fótbólt, bæði sum spælistíl, men eisini um hvussu hann hugsaði um fótbólt og royndi at broyta tað tann vegin. Ja, akkurát, akkurát. Men at tá snakka totalfótbólt, so er tað kanska meira ein Rinus Michels, sum var venjari, sum bleiv kendur fyri tað, men hann onkursvegna er ein partur av tí, kann man siga. Ja, og víðariførdi hann tað so, ella hvussu var tað? Ja, altso, tá eg kom har, og tað bleiv jú, tað verður sum ringar í vatn, og tá tað blakar á stein, og tað fer allan vegin, ja. Men sjálvandi, summi lond og summi lið taka tað nærri til sín og halda, hetta er eitt gott hugskot, og so koyrir man tann vegin, ja. Ná, men Jóhannes, ja, fyri at broyta kutymuna, nú plagi eg at kalla teg Jóhannes, bara tí at hetta er eitt, ja, eitt varp sum fer út til rímiliga nógv fólk eftir hondini. Tey tíma enn at lurta eftir okkum. Tað veit eg ikki, aftan á ølin oyðilegði telduna. Men Jóhannes, pápi mín, tað er faktiskt nokk stuttligt at gera hetta spæl við teg, tí at nú síggi eg líka sum hvørja inspiratión tú hevur, og hvørjar leikarar tú hevur sæð upp til, og tað er ein sum keðiligt við hesum her myndini sum eg havi nú frammi fyri skermin til tykkum sum fylgja við á YouTube, tað er jú tað at at Schmeichel hevur komið inn og tikið skarvin yvir fyri Gordon Banks, systemið her vildi ikki finna Banks, og Xavi tók fyri Ruud Krol, ella okkurt líknandi. Eg minnist ikki, ja, akkurát hvussu man úttalar navnið hjá honum, ein annan hollendskan leikara, ein landsliðsleikara her. Men hetta hevur, nú siti eg og liksom royni at hugsa, so samanbera liðini. Eru vit ikki nokk so italienskt fokuserað her? Tí at har var nógv av hesum leikarum, sum vit hyggja eftir, hava teir ikki verið øgiliga nógv stóra karrieru hjá sær, hava verið, hevur verið í Italia? Jú, altso, Maradona var jú ekstremt stórur, Baresi, Maldini, so vil til míni liði. Ja. Og Zidane var jú eisini í Juventus. So, ja, ha? Hvar var Krul? Hvar spældi hann? Altso, nú er Xavi á myndini, men tú valdi Krul, ja. Ja, ja, akkurát, akkurát. Nei, hann var hollendari. Ella hann, eg haldi, hann var Ajax. Eg haldi ikki, tað var ikki so øgiliga nógv, sum síggja, í mun til hvat síggja í dag, at spælarar spældu runt forskelligastaðni, ja. Ok. Men manna man lið, at eingin spælari í ymiskum landsliðum spælir í heimlandinum, tú veit, ja. Ja. Eg haldi ikki, at tað var meira vanabundið tá, í mun til hvussu tað sær út í dag. Men sjálvt tað stóru kappmenninir, til dømis, ja, bara fyri at taka okkara elskaða Arsenal, altso, ja, tað var nógvir dystir, ikki ein tann einasti eingilskmaður var á liðnum, ha? Ja, Arsenal var tað fyrsta liðið, sum gjørdi tann trendin, ja, ja. Ja, ja, til dømis, eg hugsi, tað var fullkomiliga óhugsandi í hálvfjerðsunum, ha? Fullstendiga, tað kann vit ikki betala. Og eg haldi, at gjøgnumbrot, tá ið fremmandir spælarar koma til Onglands, eg haldi, at tað var Ipswich, sum fekk, hvat var tað? Frans Thijssen æt ein og Mühren æt ein. Tveir hollendskir spælarar, haldi eg, ja. Sum líka sum, eg veit ikki, um man kann siga, at teir slógu av fyri, altso, at tað hendan her inflatiónin kom í, ja. Og tá minnist eg nemliga, at ein skrøna var, at teir høvdu spælt her nakrar dystir í bestu deildini í Onglandi, tað var Ipswich her, og rímiliga gott. Og tá fingu báðir hollendararnir skaða, og báðir høvdu fingið skaða í nakkan. Og so spurdi hann, hvussu skaðarnir vóru komnir. Jú, teir spældu á miðjuni hjá Ipswich, og allir bóltarnir, sum verjan spældi, teir fóru upp yvir teimum, so tað bleiv bara sparkað langt, veitst tú. Teir sótu á miðjuni og hugdu upp yvir, og bóltarnir fóru singlandi. Tað var skrøna, tað er bara skrøna, men tað, sum so hendi, ja, at, tú veit, ja, og við at tað koma aðrar typur til Onglands at spæla, so broytist fótbólturin frá at vera tann traditiónsríki gupp og renn, sum man kallar tað fyrr, ja. Og so er eisini ein onnur søga í mun til ein polskan landsliðsleikara, sum æt Kazimierz Deyna, sum var heilt fabelaktiga góður. Hann endaði so í Manchester City. Men teir kundu ikki brúka hann, tí at teir spældu ikki bóltin á jørðini. Hann var ein fantastiskur bóltspælari, ja. Ja, ja. Og so hann, tað bleiv ein fiasko, ein av teimum allarbestu um ta tíðina. Tað er faktiskt ikki nógv, vit kanska kundu prátað um eina ferð, Jóhannes. Tað er jú tað, at her er ein øgiliga góð grein, her er ein øgiliga gott, hvat skal man siga, ein avís, heimasíða, at tað kemur út bæði á skrift og á heimasíðu, sum eitur The Athletic. Her koma teir við ein pástandi um, her er eingin vánaligur leikari, her er bara vánaligar umstøður fyri leikaran. Tað vil siga, at tú kanst koma í, so tú kanst vera ein fantastiskur leikari, sum til dømis, sum tú akkurát nevndi, men um tú gippar bóltin um 100 alla tíðina, men so fært tú jú aldri, ja, ja, akkurát, liksom víst, hvørjar tínar dygdir eru, so tú skal onkursvegna koma í tað rætta umhvørvi fyri at vísa, hvussu góður tú ert, ja, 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 sum ein fótbóltsleikari. Men her var tað sjálvandi undirordnað, at tú kundi altíð tillaga teg, og var kjansur fyri tí, so plukkaði tú hann sjálvandi frá 50 metrum út frá, tað er so ein kjans, ja. Nei, nei. Nei, nei, men eg hugsi, at um hesi landamørk ikki vóru opnað fyri, at tú kundi, skal man siga, ferðast frítt ímillum, hvussu hevði tað so sæð út í dag? Eg rokni við, tað hevði verið ein ávís munur á. Premier League til dømis í dag hevði nokk ikki verið tann sama, hvis ikki vóru so nógv fremmandir leikarar í Premier League, sjálvfylgiliga, ja. Nei. Og so er spurningurin eisini, man snakkar um í Onglandi, at tað, at so nógvir fremmandir leikarar komu til Onglands, hevur gjørt tað, at enski spælararnir eru møguliga ikki so góðir, tí teir sleppa ikki at spæla so øgiliga nógv av teimum góðu liðunum, men eg haldi allíkavæl, at tað er broytt. Tað byrjar at koma upp aftur nú, va? Ja, akkurát. Ordiliga. Her eru fleiri, altso, til dømis Foden, til dømis í City, til dømis, va? Hann kemur inn á eitt, sum man siga, eitt lið sum City, til dømis, og vit hava spælarar. aðrastaðni eisini, sum eru ungir, sum klára seg, ja. So tað kann gott vera, at nú eru teir við at vinna inn aftur hesir eindir spælararnar, tí teir høvdu ávísar avbjóðingar í við, at tað vóru teir fremmandu spælararnir, sum totalt domineraðu tey góðu liðini í Onglandi. Eg minnist tað, at tað var eitt øgiligt prát fyri 5, 10 árum síðani um, at venjaratoymi yvirhøvur, altso, so heilt generelt í Onglandi var heilt galið. Tí at, ja, tað var ja, tað var so traditionelt fokuserað, og tað var so, ja, fullstendig, og vit høvdu jú eisini eitt prát við Hall um hansara tíð í Aberdeen í Skotlandi. Og hann situr og prátar við okkum nemliga um tað, at, altso, tað var fullstendig pedagogiskt forferdiligt at vera har yviri, tí at tað var, ja, altso, tað er jú ikki tí man skal, tað er ikki tað, at man skal skilja veggurin frá ærini, men frá ærunum, men tað er meira tað, at har er ein traditión í enskum fótbólti, sum er viktig at halda fast í, tað við at tað skal koyra ógvusligt á og alt tað sama, tí tað er tað, sum ger tað stuttligt at fylgja við Premier League. Ja, ja. Men at venja leikararnar, tað er eisini nakað annað. Altso, tú skalt eisini gera tað góðari. Tað er ikki bara mentaliteturin, tað er eisini tekniska, tað er eisini skiljan innan fyri tað taktiska. Og tað er jú líkasum staðið í stað í langa tíð, var tann tesan, sum tá var, í hvørt fall fyri ein 5, 10 árum síðani. Men tað haldi eg við at broytast nú. Tað er í hvørt fall, hvussu eg síggi enskan fótbólt. Eg veit ikki, um tú sært øðrvísi, Jóhannes. Nei, men ein góð ráð kann gera tað beinanvegin. Tú mást ikki skilja veggin frá ærini, so verður einki kjøt. Tað kann eg sikkurt. Nei, men nei, hatta var ein beinleiðis umseting frá donskum. Eg visti ikki ordiliga, hvussu siga tað á føroyskum, so mátti eg bara siga tað, hvussu siga á donskum. Tey skilja kanska ikki, hvussu veggur og ærir skulu fungera. Nei, tað er alt at hesir bógvarnir, tað veksur í ein frystiboks í Føtex, og so. Akkurát. Men nei, problemið hjá eingilskmonnum hevur nokk verið tað, at teir hava uppfunnið fótbóltsspælið sambært teimum og øðrum, og teir halda, at tann mátin teir hava gjørt uppá hevur verið tann rætti. So skal sigast allíkavæl, tey seinnu árini, so er broyting komin í sjálva skipanina, hvussu teir útdanna ella útbúgva venjarar, og vit hava sæð fleiri av teimum yngru ensku landsliðunum klára seg ordiliga væl, har teir kanska ikki hava klárað seg so væl frammanundan. Og tá má, sum man siga, meir upp á ein altjóða máta, altso spælið er blivið meira altjóða, altso í mun til hvat onnur lond gera. Og so er tað eisini tann partur, sum kanska eingilskmenn møguliga hava ikki lagt so stóran dent á, tað er taktiska spæl, hvussu man spælir spælið, at man kann broyta háttin at spæla uppá, har tað kanska var øgiliga einvegis fyri nøkrum árum síðan, at teir í størri mun klára at justera sítt spæl í mun til mótstøðulið eisini, ja, at man kanska ikki spælir so einfalt, at tað verður øgiliga lætt at rokna út og lætt at steðga. So eg trúgvi nokk, at teir eru ávegis til betri tíðir, eisini við A-landsliðnum. Ja, so hjá Føroyum. Nei, tá. Tú, nei, eg fari ikki at opna ta Pandoras esku. Pandoras boks. Hvat sigur tað? Ja, er tað boks á føroyskum? Tað er tað væl sagt, altso. Nå, ja, tað er so. Ja, tað er undirordnað. Nå, Jóhannes, áðrenn vit steðga her, so havi eg ein spurning til tín. Tað er, er tað nakar leikari, sum tú situr og hugsar nú, eg hevði gott kunnað ynskt, eg fekk hann inn á mítt lið? Nei. Tað er tað faktiskt ikki. Eg havi nevnt hollendarar, sum Gullit, teir tríggjar, serliga. Ja. Van Basten, Gullit og ja, Rijkaard. Og Rijkaard. Teir sum vóru tá í Milan. Men nei, tað hjá mær, tað verður meira kanska eitt sindur yvir tíð, kann man siga. Altso, vit fara jú til Pelé, sum debuteraði í ein VM-finalu, 17 ára gamal, 1958, ja. Og var, og er framvegis av øgiliga nógvum mettur at vera heimsins besti spælari. Men tað er so aftur í mun til tíðina, at sjálvfylgiliga. Vit hyggja eftir Pelé til dømis, tá hann spældi nógv fikskt, men tað var ikki so skjótt. Hyggja eftir Messi til dømis í mun til, ja, og har ímillum Maradona. So síggja vit, at tað er broytt. Tað er nakað við tí fysiska og tekniska og nakað við ferð, sjálvfylgiliga eisini, ja. Men eisini, ja, so bara líka ein síðuspurning her, men eisini innanfyri reint materielt, tí at tað fingu jú, tað gjørdu eitt eksperiment í, eg minnist ikki, tað var ein sending, eg sá, har tað fingu professionellar leikarar at spæla í stilvunum, sum man hevði fyri 30 árum síðan. Tað er at siga, ja, og tað klárar ikki tað sama sum tað gera við nú. Nei, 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 og flyta teir bóltarnar eisini. Akkurát, bóltarnir eru tyngri, bóltarnir eru skeivir, og, ja, ja. Og er tað ein regndagur og tú veit, hetta her, og vøllurin, ja, ja, fullstendig. Ja, alt tað der, ja, altso, alt er blivið betri. Bóltarnir eru lættari, skógvarnir eru lættari, og tú veit, tú fært, eg vil líka siga krokodilluforhús sum kann skrúva bóltarnar upp í hjørnið og so, upp á gangirnar og so. So tú veit. Ja, nei, man kann. Segði tú akkurát krokodilluforhús? Ja, ja, akkurát. Ella hoyrdi eg skeivt? Nei, nei, ja, tað var púra rætt. Nei, nú sigi eg bara soleiðis, ja. Eg skikki bara at brúka tað til akkurát tað. Nei, eg bara aldri Men tú skilur, poengið er bara í her, at tú fært ymisk sløg av skóm, har tú, ja, altso, tú kanst fáa næstan, skal man siga, skrúvuskógvar, ja, altso, ja, ja. Heilt, heilt annarleiðis. Og viss tú, ja, til dømis, tá eg var á museum hjá Arsenal, tá sá onkra gomlu gagn frá 1930, ella hvat tað var. Ja. Ja, tað er ófatiligt, at tað er heila tíðina sloppin út har, altso. Men so broytist alt, alt blívur bara betri og betri og betri, og tú veit, ja. Jú, men tað er jú, og er eisini betri. Men tað, sum eg haldi spennandi við tí, Jóhannes, tað er jú ofta tað, vit hava, ja, til lyndi til at siga, sum leikarin, tað er bara so nógv betri enn fyrr, men tað er so, ja, men umstøðurnar vóru eisini øðrvísi tá, tað var helst ikki professional á ein annan máta, og stilvarnir, bóltarnir, og, ja, sum tað grasið, ja, so undirlíkið, sum spældi og alt tað sama, altso, hvussu nógv mál hevði tú ikki skorað frá 30 metrum, 30 metrum út frá, um tú hevði tær røttu stilvarnar, altso skrúvustilvarnar, ja, á krokodilluforhúðina hjá tær? Ja, akkurát, akkurát. Nei, nei, men nei, tað sum eisini er broytt í fótbóltinum, nú, altso, í nógvum støðum, hvør einstakur spælari hevur sín ráðgeva, altso, tú veit, ja, sum tekur sær av akkurát tí spælaranum í feløgunum. Vitinskapurin hevur verið inn um fótbóltin í nógv harrans ár. Ja. So at alt rundan um fótbóltsspælararnar, altso, tað er ment nakað so ófatiligt, ja. So at, nei, á øllum parametrum kann man siga, er tað blivið betur við fótbóltsspælinum, og fótbóltsspælararnir eru sjálvandi blivnir betur, og teir eru meira bevístir, til dømis um hesi forskelligu tingini, ja. Altso, viss vit aftur bara bakka aftur til Tony Adams, og tað er ikki so forferdiliga langt aftur í tíðini, ja. Har tað var aftan á hvørja venjing, tá fór man á pub, va? Og tað var ein yvirgangur í Arsenal, allir spælararnir komu á súkklu til venjing á Highbury. Tað var ikki tí, at teir vóru sunnir, men tað var tí, allir høvdu mist koyrikort, allir høvdu verið tiknir fyri spirituskoyring. Ja, ja, ja. Tú veit, tað var alt, alt er broytt, og í Arsenal, til dømis, aftur nú, fyri vit eru her, eitt sindur á heimabana, tá Wenger kemur til Arsenal, tá broytir hann allar hesar her óvanarnar til góðar vanar, ja, og tað gav úrslit beinanvegin, og onnur fylgja jú sjálvfylgiliga við, ja. Hevur tú hoyrt søguna hjá Parlour? Ray Parlour, tá teir snýktu seg út fyri at drekka seg skít, og so stjólu teir plantur og vóru fangaðir, og teir vóru stúrdir so øgiliga fyri, at Wenger fann út av tí, og so knappliga so sótu teir á beinkinum dystin aftaná, og teir, helviti, Wenger hevur funnið út av øllum, so nei, bara. Hann fekk ikki 100% steðgað kulturinum, nei, men tað er kanska, tað er kanska Jú, hann steðgar, jú, jú. Ja, tað bleiv steðgað, men nokk, tað tekur hann steðgar tað nokk, kann man siga, í hvørt fall. Ja, ja. Ja, ja. Ja, ja, nei, nei, tað kemur ein sovorðin mentalitetsbroyting inn á her, ja, og hann hevur sjálvfylgiliga eisini sínar ráðgevarar, sum hann rundan um, og tá veksur teamið jú beinanvegin spakuligt, tú veit, ja, og nú er sovorðin asis líka rundan um, eg haldi, eisini enntá føroyska fótbóltslandsliðið, har er ein 10, 12 persónar rundan um landsliðið í dag, í mun til hvat tað kanska hevur verið, ja. Og enn er tað ikki hjálpt nakað serligt, í mun til, tá tað bara so tveir gamlir gubbar vóru, men tað kemur kanska. Ja, tað er ikki hjálpt nakað serligt, síðan tú gavst í hvørt fall. Nei, nei, tað var ikki væntað, ja. Hvat forvæntar tú? Nei, nå, ja, so nú hava vit koyrt í rímiliga langa tíð, eg bara haldi, at tað hálvan tíma, man ikki var, tað skuldi vera trý korter, men so er tað jú tangentvarpið, tað koyrir á. Vit hava nógv, faktiskt, egentliga, vit skulu royna at innheinta, tí vit hava, altso, á tross av at vit faktiskt hava verið á pausu nú í hvat, hálvan mánað, tí at her vóru tøknir, sum kiksaðu hjá mær. So, ja, tað kiksaði ikki, tað fáa vit so svar uppá. Nakrar mánaðir, ja. Jú, alt er gott her, men, ja, spar. Ja, ja, akkurát. Tað sum er við nú, vit hava nokk so nógvar lurtarspurningar, vit skulu royna at lofta her beint frameftir. Ja. Og so samstundis royna at koyra á við, hvat hendir í betri deildini. Tað einasta eg kann siga við tykkum, sum kanska ikki hava fylgt við í betri deildini í ár og bíða eftir til at vit koma út, og tað veit eg, tað eru faktiskt nakrir í Danmark, sum gera tað. Tað er tað, at tit mugu bíða í spenningi til næstu ferð, og tað fara vit ikki at umrøða nú. So, Jóhannes, tað einasta eg havi hug til at siga til tín, tað var, at tað var frálíkt prát, og tað var fantastiskt at síggja títt lið, altso títt dreymalið av leikarum sum tær dámar. Tað dámar ordiliga væl. Ja. Ja, og hatta var eitt øgiliga gott lið í mun til títt. Viss tað er ein avstemning, ja, sjálvandi, tey yngru kenni ikki meg, men tað var so ikki, hevði tað verið, tað var ikki tað, vit skuldu. Vit skuldu ikki gera tað góða lið, vit skuldu gera tað lið, sum vit dámdu. Ja, ja, men tað ger ikki gott allíkavæl, ha? Tað er í lagi, altíð vilt tú vera best. Nei, nei, tá eg hoppi upp á so, tað er alt fyri at vinna. Eg faktiskt tími ikki, eg bara vera við, tað tími ikki. Ja, so eg sigi tað. Jóhannes nummar 1, libero aftastur, men stadigvæk nummar 1. Ja. Jóhannes, túsund takk fyri prátið. Ja, vit hoyrast.